Pulana hambai ani joto YouTube channel like tongnai jotani subscriber rok no tei tini ang norok ni bai katal content tu phaikya ke norok nai tongdi norok nai thokjakan hanang kha khayo kamo nai thokjaka ke norok nai thokjakan ke ani channel no katal ngai tong khangke norok subscribe khairdi tei ani video no pa sak jora nai tongdi hambai ko bai rok yang ri kanai ta kai tong norok nu kai tong khana ke norok nang obo kaham ko phunuk nai norok kan bidi no pa sak jora nai tong ri skip khayaboi ke norok ani channel no chadoi tong norok subscribe khair di ke norok nang bwthai rok phunuk nai norok nai tong ta ke bayrok norok yang Rignai Takmani nukhna ke bong para bai ani para to belai khana haksal komse kom no 2-3 kilometer le kanai chalo ke ang opsuk khasalo phainai bidi rok ma khayo ke han bagano norok ani video no nai chapa khang norok support khaji tai katalongai tong ke norok ani channel no subscribe khair jadi asong na ke norok bu thanya bana thokjakan nang kha khayo ke ba ke Jova sungkhana ke norok nai tongdi pa sagjora ke bwthai to bela nai thok obo kang nai thokjaka tai norok nai thokjakana ke norok nai tongdi bayrok tini ni Rignai video no nai bahayung jaka ke norok nai thokjaka comment no khlaji ke tini ni bagai asuk no ke norok bai hani haitasa malai phinai